all the condolences extended to us. 12 суьйранна Москварчу Шереметьево аэропортехь Оьрсийчу ца витина Израилан вахархо, юкъараллин политикан газетан журналист. Москвахь кема а хуьйцуш, Берлинера Соьлжа-ГӀала воьдуш хилла иза, амма масех сахьтехь хеттарш динчул тӀаьхьа Германи юхахьажийна. Коронавирусца доьзна документаш цуьнгахь ца хилар лерина инцидентан бахьана. Амма журналисто дийцарехь, карарчу хенахь иза могуш хиларх, йина вакцинаци ярх тоьшаллаш хилла цуьнгахь. Хиллачух дийцина Кавказ.Реалии порталан корреспонденте Левиев Баруха, Израилан юкъараллин Иерусалим куьг организацин куьйгалхочо. Дийцарехь, хьалхе дуьйна хууш хилла Нохчийчохь израилхо шайн махка вогӀуш вуйла. Нохчийчоьнан администрацига дӀахаийтира оха, ван луург волий хьажа республикехь долчуьнга, Нохчийчохь террорхой бац аьлла, Кадыровс дӀахьединчул тӀаьхьа кехат дахьийтинера. Шина къоман доттагӀаллин дуьхьа республике тхайн пачхьалкхера репортёраш бахийта Ӏалашо хиллера тхан. Тхуна реза а хилира, гӀудан тӀе а лецира, амма журналистан аэропортехь проблемаш хилча, цхьахволчу дозанхочо къа дийнера, къайлахчу сервисаша омра дина, хьо чу ма вита аьлла. Нохчийн агӀор гӀоьналла ца дира тхуна. Со тешна ву, Кадыровс телефон тоьхнехь, дӀанислур долуш хӀума дара иза. Дегайовхо ю тхан пресса-векалан Соьлжа-ГӀала кхача аьтто хир бу аьлла, дӀахьедина Левиевс. Кавказ.Реалии редакцига кхаьчначу Нохчийчоьнан зорбан министраллин кехат тӀехь билгалдаьккхина ду Израилера журналист Нохчийчу варх кехат Кадыров Рамзана дешна хиларх а, хьешан накъосталла дан сацам тӀеэцарх. Амма юкъахбаьлла цуьнан некъ коронавирусна тӀехула тоьхна дозанаш бахьана долуш аьлла. Шен цӀе яккха ца лиъна журналист хиллачо эргӀадвахийтина. Цо бахарехь, Шереметьевохь хеттарш дира цуьнга, ткъа Берлине юхавеанчул тӀаьхьа юха а левира иза Ӏедалхоша, хӀунда аьлча масех сахьтехь Оьрсийчохь Ӏийна юхавеанчу цунах шеконаш кхолаеллера. Нохчийчоьнан куьйгалхошка цхьамогӀа дан хеттарш дара сан регионерчу юкъараллин а, политикан хьолах лаьцна. Нохчийн министрашца, Соьлжа-ГӀалин мэрца, муфтийца цхьаьнакхетарш вовшахтухуш гӀо дийр ду аьллера суна, дийцина израилхочо. Политикан бух тӀехь дара ша лаьцна латтор аьлла хеташ ву журналист. Карладоккху, Израилан кхерамзаллин кхеташоно юкъатоьхна Нохчийчоь шайн махкахошна террор кхерам болчу меттигашна. Цу хаамна дуьхьал Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дӀахьедар дира, Израилан кхерамзаллин кхеташоно террор кхераме йолчу меттигийн тептар хӀоттадо цхьамма зурма лакхарна аьлла. Цо кхайкхам бира Израилан Ӏедалхошка, кхеро ца оьшу шайн махкахой боцуш болу нохчийн террорхошца аьлла. Цо чӀагӀдарехь, Израилан махкахой жигара Нохчийчу оьхуш бу садаӀа, ткъа иштта бизнес лелош бу регионехь.